Lemonakai dalam bahasa suku Rejang berarti 5 sungai. Kawasan Lemonakai merupakan gugusan sejumlah sungai di Kecamatan Hulu Pali, Kabupaten Bengkulu Utara. Dalam kesempatan ini, tim Antara TV mengunjungi salah satu air terjun di sana, yaitu Batu Cincin. Air sungai Lemonakai dimanfaatkan untuk menjaga kelestarian tumbuhan di hutan secara alami. Selain itu, air sungainya digunakan untuk mengairi lahan pertanian dan memenuhi kebutuhan air baku warga desa Batu Raja, Kecamatan Hulu Pali, tempat masyarakat suku Rejang banyak tinggal. Kawasan ini dijaga warga melalui Lembaga Pengelola Hutan Desa atau LPHD. Ketua Seksi Pengamanan LPHD Lemonakai, Sukman, mengatakan, ia bersama tim kerap berpatroli di hutan untuk memastikan keamanan sekaligus memantau keselamatan wisatawan. Dalam keseharian mereka melaporkan apabila ditemukan kerusakan tumbuhan, pembalakan liar, pencurian, tindakan ilegal, dan hal terkait lainnya. Kami patroli satu tim ke hutan desa Lemonakai untuk melihat-lihat apa ada bukaan baru, lahan-lahan kayu yang ditebang, kayu-kayu asu yang kami tagging ada yang diganggu apa tidak. Sering-sering kami tidak ada yang ditemukan yang seperti itu. Salah satu penggerak dari Komunitas Konservasi Indonesia atau KKI Warsi, Teguh Al-Ihsan, mengatakan air terjun Batu Cincin di gugusan Lemonakai perlu dikembangkan. Teguh menambahkan perlunya perbaikan fasilitas jalan akses menuju air terjun Batu Cincin dan sekitarnya. Dengan begitu wisatawan dapat nyaman menikmati panorama sungai, air terjun dan hutan sembari belajar pentingnya kelestarian hutan lewat konsep ekowisata. Untuk saat ini, untuk ekowisata itu memang belum ada, misalnya kayak kayak memungut retribusi itu belum ada. Cuma misalnya kalau ada para pengunjung yang butuh pendamping, misalnya kayak guide itu di sini sebut dengan kuncen, itu ada misalnya disediakan atau difasilitasi oleh Lembaga Pengelola Hutan Desa. Misalnya, tetapi keuntungan yang kita harapkan ke depannya itu, misalnya kalau orang berkunjung ke wisata tentu nanti ada lah misalnya kayak produk-produk atau cenderamata yang dibawa dari desa. Maka sekarang kita lagi mengembangkan misalnya kayak ada kegiatan eco printing, ada kegiatan kerajinan anyaman, dan pengembangan usaha kopi juga. Ekowisata merupakan konsep pariwisata berwawasan lingkungan yang mengutamakan konservasi alam, pemberdayaan sosial budaya ekonomi masyarakat lokal, ditambah pendekatan pembelajaran serta pendidikan. Untuk itu wisatawan yang datang diharapkan bisa bertamasya sekaligus belajar lebih dekat tentang pentingnya menjaga kelestarian hutan. Teguh menambahkan dukungan dari pemerintah daerah sudah baik untuk menyediakan fasilitas berteduh, gazebo, dan beberapa anak tangga. Tetapi memang perlu ada peningkatan lagi seperti pengerasan jalan yang memudahkan akses menuju tempat wisata ekologi di Batu Cincin ini. Apabila ekosistem wisata dapat bertumbuh, maka masyarakat tidak perlu membuka hutan untuk mencari pendapatan, tetapi bisa meraih rupiah lewat ekowisata. Dari Bengkulu Utara, Provinsi Bengkulu, Anom Brihantoro, Kantor Berita Antara.